Pîlê ma yê inî wadê pîrûnî pîya, ma pîrûn pîya pîle do. Eger şaş nêbê 74 serr o. Fahrî Ergun o. Şarê Sûk, şarê Sîwerik o. Aw xo rê şeş hot kitabî nuştî, kitabê şîîranî nuştî. Keremê Fahrî Ergun, ti xêr amê, çimonê mi ser amê. Şima pêro xeyr amê, sere û çima ser amê. Tay ma verê mi de rahatsız bî ama qusur monê ma dest nêbi. Ez ma resay ser. Seyna. Veng senîn o, normal mi? Şarê ma Zazaya hezarana serr o derdê dîna ziwanê ma dewam keno, ca de heta ewro resao se bol badîrî atlatmış kerdê. Dinyê ma no cografya de Sasanîne ra tepîya doğru dürüst wihêrê welatê nêbî. Gerek Selçuklî, gerek Bîzansî, Osmanlî, Persî, înan mabên de tim orte de leja de mendî. Winî wext ame ke Zazayê ma artık kewtî koya mîyan. Cografyayê ma de çirê koyî estê, deştî çinî yê. Çunke nê leja mîyan de, nê herba mîyan de payîmal nêbî dîye, oriştî cayê xo berdî koya mîyan, nêkewtî leja mîyan. Îqtîdaro ke ame, dewletê ke ame, pêro ziwanê îna qedexe kerd, labê resnayî ewro. Osmanlî dönemî de 600 serr ziwanê xo domna nîna. Labê Cumhurîyet ame tepîya, Mustafa Kemalî va Tirkîye de ke kam ke esto pêro Tirk o. Herfê ma yê kehanî warzanay, alîmê ma, zanayê ma pêro kerdî cahîl. Mektebê ma, medreseyê ma, nameyê dewandê ma, sûkandê ma pêro virnay. Padîşahlixey şî, haşto cumhurîyet ame. Fransa de 1789 de padîşahlixê, hukimdarlixê cumhurîyet ama, ama 100 serr tepîya demokrasî nîyame. Tirkîye zî cumhurîyet 1923 de ame awakerdene, hewna demokrasî çinî yo Tirkîye de. Ziwanê ma, ê kirdasanê ma, ê Laza, Çerkeza, hemini kerdî qedexe, yasax. Herfê Latîncey ardî, programî ardî û va ke cumhurîyet ame, padîşahlix şikê. Cumhurîyet bi milletvekili lazim o. Şarê ma yê şerqî, Güneydoğu milletvekili do dîye veyda axa û şêxa, şêxa rê vajo şima milletvekili kera, şima do mi ra mekteb nêwazê, ray nêwazê, fabrîka nêwazê. Înan zî qebul kerd. Tabî ki va yanî no ma rê firsetêndo gird o, hukmê ma do bidomno. A roj ra heta ewro ma axa û şêx kenê milletvekilîyê xwu, coka rê ziwanê ma zî pey de maneno, kulturê, nameyê sûkandê, dewandê ma zî birrêno. Coka rê qeçekê ma lîseyî qedînenê, nêşenê bikewê cayê. Fabrîkeyî çinî yê, welatê xwu ma terk kerdo, erdê ma, dewê ma xort nêmendo. Sifte na mesela xwu ma bizanê ke çirê wina bîyo. Coka rê ma gerek jew bê, ma gerek bêtepşê. Ha, kirdasê ma, ma pîya lej da, sifte ra 68 quşaxî ya ez. Mucadele ma înan mîyan de misayî. Lenînîzm vano uluslar kendi kaderlerini tayin eder. Qandê ey ma pêro bî komunîst. Ama serê artada kirdasî reyê. Na ziwanê ma dimlîya zazayano beno vinî. Devrimci olmak, mağdurun ve mazlumun yanında olmaktır. Devrimci olmak illa kendi kanından, canından, akrabana sahip çıkmak değildir. Onun için Zaza dili bugün UNESCO'da kaybolan diller arasında son sıralardadır. Bu dil binlerce yıldır bize yetişti. Atadan, dedelerimizden kalan bir dildir. Bu dilin kaybolması bizim nefsimize mi denk gelsin? Yakışır mı bize? Bu bilinçle bütün dilimize, kültürümüze sahip çıkmanın demokratik yollardan mücadelemizi vermeliyiz. Öncülerimiz, okuyanlarımız, hünermentlerimiz olması lazım. Ama maalesef okuyanlarımız, ya biz bu haldeysek, okuyanlarımızın sahipsizliği, parlamenterlerimizin eksikliği, bizim duyarsızlığımız bizi bu halde bırakmıştır. Sadece halklar için değil, şahıslar için, aileler için de herkes hak ettiği yerdedir. Şu anda Zaza davasını güden arkadaşlar var. Dernek, federasyon, parti, yurt içi, yurt dışı çalışan arkadaşlarımız var. Hepsini tebrik ediyorum, kutluyorum. Ama henüz işin başındayız, bir sürü hatalarımız olacak. Yalnız bir tek hatamız var, kusurumuz var. Maalesef birimiz azız, ikimiz çoğuz. Birbirimizi yemekten bu halde kaldık, hala devam ediyoruz. Tüm mücadelemizle bu işi kendinde nefer zannedenler yanında olmalıyız. Bu davayı yanında olmak herhangi bir mal, makam için olmaması lazımdır. Ve dilimizin kaybolmaması için bu sadece, yani Kur'an-ı Kerim'de yazıyor ya, her dil bir ayettir. Onun için bundan sonra dilimize sahip çıkacağız. Allah'tan ki bu sosyal iletişim var, Facebook'tur, bilgisayarlardır. Bunların sayesinde inşallah dilimiz kurtulacaktır ve gençlerimize çok iş düşüyor. Birbirini severek, mücadele ederek yılmadan bu işin sonuna varacağız ve dilimiz kurtulacak. Yani yaşasın ana dili için mücadele veren devrimci gençlere. Ha. Şima sina ben inşaat mühendisiyim. Dilimiz kaybolmasın diye Zazaca şiirler yazmaya başladım. Herhalde kimse de yazmadığı için şiirlerimiz biraz şey gördü. Rağbet gördü. Numune benî. Yanî bir numune benî. Worzi la, worzi, worzi verê yo, quşlix zî qedîya, nezdîyê êrî yo. Roj bi roj ma yê pey de manenin. Aqil şima sere nîyo, şima bêrê yo. Kardî bêrê û bêre, o boka qul bo. Aqil bêro sere, wexta do rind bo. Bitersê, biremê, biedizîyê se, gunayê Zazayan bizane pêro to min bo. Oyo to roj bi roj zeydê xwu keno, nameyê to nêdano, to înkar. înkar keno. Çende bênefsê o yo aseno, awdan ena qey to rîyê xwu şikno. Ziwanê marda to yo beno vinî, ti çend şit heramê, çend bê amînê, zey kutikdê hardî kewtê esta dim, bê rojda roşana boka ti este nêvînê. Nê teklama wenê xwu ser nêgînê, nefs to ya nêmendo, zanê se kenê. Sereyê malbata xwu to visto ci ver, tilf û binpîzarê tîyê nimûne benê. Zewtîyê to rê benê zewtîyê sûrî, qandê maldê dinyay minneta bûrî. Çi ziwanê ma ro, çi ê bakalî yo, pîncê tirkanê ti şo pişkê ci bûrî. Yanî na serê kesî temen arda tuwênê to qarşîya, doktor o, mühendis o, tüccar o, avokat o, zano Dimlî yo, ela no qarşî ma to Dimlî qisey bikero, xwu ra şermayeno. Vano eyb o. Coka ez tay mi şîrî vîr şîya da ez kardî resê ez te tay sert kena qusur mumîn. Panc kitabê mi vetî. Înşallah da panc ra Allah emir bido ma do vejî înşallah. La keko. La keko, bê nê ziwanî meke xo vîra. Ma jew di nê, pêro alawîyayê no mîra. Erdo nêmendo ma, mendo ma rê bav û pîra. Kes zey ma nîyo, şirê nêza çiçî ra. Tenê bifikirîyê, bewnê se beno? Zazayê Zaza nêvanê, wina nêbeno. Şarî het o yo xo înkar keno, ziwandê marda xo ra qey şermayeno. Jewo ki çiyê rê emeg nêdo se, dest eşto xo tûnik di bîyo se, tenê jî sewindirikî bîyo se, do vinî kero, wa qe se kero se. Şar bi ziwandê xo ya îlmî waneno, îcada vejneno, zanayî resneno. Welatê xo ronano, dinyayî hes keno, xîntê min o hala axayî pesneno. Heta nika zaf ziwanî vinî bî. Taynê ci werdî, taynî kilmî bî. Bi xo ser o nêbî, tim bindestî bî. Coka rê jew wayîna di nêbî. Bêrê ma Dimlî tenê derzînê xo biwê, kesî ra nêtersê û çim nêkuwê. Ma xo ra çiyê nêpost, qew meqehrîyê. Bêrî êdî ma çimê qulda mozik biwê. Xeyr Allahî ma yê zehf qeçîyanê. Nîme mirdê se nîme veyşanî. Mird û veyşanî gama bê xortî, wexta sebebî zincî ra anê. No zî gawan, gawanê dew beno to dî. Dewarê dew arêdano beno ano. Jewêndo barîyo tewre mi ro, saqoyêndo lete bi îşligi ci ro, şalêndê kilmî dayo xo ro, porêndo gijgijin kilawa ser o. Sewlê takîşê yê lingano, herûnda mûndî la girêdano, dirbetê kihanî yê yê saqano. No çi qeder o, çi rê virt û viran o. Rojê mi nêdî rîyê ci huwa. Banê do vilyaye serdê dewa, kêver pa nîyo ki şira bikuwa. Vaca sûcê to çi rê şikîya? Gawanê dewo çi wext na ra yo, rojê dewarê nêverda ra yo, serri diwês meng winê ray ra yo, gan çinî yo, se kero, mecbur pay ra yo. Dûzanê ronaya gawanê xo rê. Gere xîre nêdo û şirê bêrê. Dewarê dew gay û qatir û herî, jew bi jew resneno verdê keyberî. Heqê gawanî babetê nîyo, hîsabo wina kesî nêdîyo. Gawan nêvano çend o çiçî yo, kê ki çiçî da o rizqê ci yo. Merdimê ki estê ki heqê gawanî ser finê danê. Tayn bêbavî estê, ey zî nêdanê. Gawan vaco şina nêverdanê, şiro kotî şinê pey danê. Qaxuyê gawanî leteyê nan o, qandê ê nanî gere heddî bizano. Naxirê dewi o do kok ra wirzano, bê lûlî û bê fîtikê çiyê nêzano. Camîya de weazî danê, nimaz kenê. Ê maaş gênê. Her kes goreyê pêlikdê xo rê caya gêreno. Vîneno welata kam o kotî di se keno. Kotî rind o ya nerind o, wayîrê kêfê beno. Nê fikrê xo ca ame ci, xo fekîya vaceno. No dinya de 170 mîlet esta vanê. Ê ke bênefsî yê, ê ke bindestî yê, tobe înan nêvanê. Zordest û dewlemendan ronaya xo rê dûzanê. Kam kawî yo, hewn biro, hemini vêşêrî ê zalimî zanê. Mengê winî, mengê wina o ke anceno zano. Milet esta, milet esta xo hesîyaya ez nîyancena vano. Bes o şima rê, bewnê xo ew bewnê ma ra vano. Şima rê bi kondêza, ma rê bi koçika nêdano. Winî dûzanê ronaya bi ziwan û nehfdê xo ya. Ziwanê ma qedexe yo bi cehşdê ma û zilmdê xo ya. Kerm kerdo gandê ma, winî weno zey maldê xo ya. Xorto ke kermê kişeno, beno mehkûm şino koya. Na neheqey ma ro kenê, xocayê dînî rind zanê. Maaş gênê na dûzan ra, coka rê çiyê nêvanê. Rojeyê nî xutbî ser o methê na dûzane danê. A dinî de maaş çin ya, xocayê na yonî rind bizanê. Bu tenî da buwana bes. Dewê ewîn ser, nika tim ma qehrê derdê nîyê. Eşqê keynandê ma zî esto, xortandê ma zî esto. Tepşo destê mi. Na afata ki yena hûrî pêrî ya, rewna o jewênda wina mi nêdîya. Geyrena kesê wa mi bileqno, bizana ki heqet ez hewn di nîya. Yena nezdîdê mi, mûy mi kay kenê, gandê mi ra zeke tîkeyî wekenê. Pordê serî ra heta nenûktê ringa û ninga, vanê worzi qiyam bike, ti ci vindenê? Nêşena worza, lerz kewto gandê mi. Çend yena nezdî hend beno bi mi. Jewê ki çinyo ki mi çorşme ra. Vaca heyra tenê tepşi destê mi. Etego sîyayo ke ser o, etego sîyayo ke dayo xo ra, pêşîyayo gandê ci pêro teber a. Tovizê sîyay bin de ciney qeydî de, tay mendo bidirnê bivicê ci ra. Ya o sêne û qirika sipê, leçekda sîya bin de zey aşmî biriqîyê. Çimîye nîyabirênê na xasekîne ra, heyran beno kes a danişte bikê. Homa nê delala vêşî nêdano, hurdi sûki rê jew bi jew dano. Hendi kemî yê, hendi qedirî yê, zerrîda kulla Homa jew bi jew dano. Girdeya xo bi nînan a musneno, fekakerde maneno kam ki vîneno. Hendo dinya bibo winî aseno, binê a pataca ci xemilneno. Na xebatê biray Hacî Cîlanî de ya. Allah ci ra razî bo, Homa ci ra razî bo. Nê xortê ma, xortê keyneyê ma Türkçesini de ondan. Değil mi? Yani bu Macir Cîlan'ın gösterdiği bu etkinlik için teşekkür ederiz. Macir kardeşimizi takdim ediyorum. Herhangi bir makam mevki peşinde değil. Bizim dilimizin kaybolmaması için gençlerimizin, büyüklerimizin dilimize güvenmeyenlere dilimizde güzel şeyler, şiirler, romanlar, filmler, tiyatrolar aktaracağız ki bizim halkımız demiş, "Vay, artık bizim dilimizde de bir şeyler oluyor." Evimizde, çarşıda, okulda, her yerde inadına Zazaca konuşalım, inadına. Yoksa başka türlü çıkamayız. Bir dili dil sahibi olanlar yok eder, başkaları değil. Biz Zazalar Zazaca konuşmaya, konuşmaya, konuşmaya yok olur gider işte Çerkezler, Lazlar. Gözümüzün ayıptır ya. Her şeyi parayla satın alabilirsin ama kaybolan dilini mümkün değil, alamazsın. Ahlak demekle de olmaz. Uyaralım birbirimizi, birbirimize yardımcı olalım. Nerede bir etkinlik varsa herkes gücü nispetinde katkıda bulunmalıdır. Hepimizin ana dilidir. Öbür dünyada Sırat Köprüsü'nün başında her dilden melek vardır. Geldiği zaman diyecek ki, "Elbette ya, to se kerd, se nêkerd, ben Zazaca bilmiyorum." O do payê piro do berzo cehennem şiyo, sen Zazaca dili bilmiyorsun. Namaz kılmakla, dua etmekle, adam günde beş kere, günde 50 sene devamlı Allah'ım bana ver, çocuklarıma bağışla, araba ver, sağlığımı koru, şunu, hep kendisi için istiyor ya. Yani insanda bir göz yüz olur. Biraz da kendimiz için, toplumumuz için, etrafımız için. Hepinizi saygıyla karşılıyorum. Çok teşekkür ederim.